Әлемде екі мықты футболшы болса, соның бірі Криштиану Роналду. Роналду туралы жақсы пікірлер жиі айтылады. Соның ішінде маңызды деген 10 үздік пікірді назарларыңызға ұсынамыз. Роналду өзге әлемнен келген футболшы. Оның талантлығына сипаттама беру үшін сөз табу өте қиын. Карло Анчелотти. Роналдумен жұмыс жасау менің бапкерлік ғұмырымдағы ең бір жарқын сәттер болды. Жозе Мауриньо. Роналду әлемдегі ең үздік футболшы, ол бәрінен алда. Алекс Фергюсон. Ол техникалық, физикалық тұрғыдан да мықты ойыншы. Бір сөзбен айтқанда оның бойынан бәрін де табуға болады. Рут ван Нистелрой. Криштиану ұлы футболшы. Ол футболшыға тән барлық қасиеттерге. Лионель Месси. Менің ойымша Криштиану әлемдегі ең үздік футболшы. Роналду жасыл алаңда бәрін де істей алады. Пепе. Ол әлемдегі жан-жақты жетілген ең үздік футболшы Гаррет Бейл. Роналду мен өмірде кездестірген ең бір мақсатына жеткіш ойыншылардың бірі Хаби Алонсо. Кейде оның қалай ойнағанына қарап, үнсіз қарап отыратын сәттер болады. Тири Анри.